Hello again, everybody. It is still November 6th, 2021. It is Saturday, and it is noontime. It is time for the Angelus. Alexa, cancel. Angelus Domini nuntiavit Mariae, et concepit de Spiritu Sancto. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ecce ancilla Domini, fiat mihi secundum verbum tuum. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Et Verbum caro factum est et habitavit in nobis. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix, ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Gratiam tuam, quaesumus, Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii tui incarnationem cognovimus, per passionem eius et crucem ad resurrectionis gloriam perducamur. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. So, what have I got done today? I got a lot of house cleaning done. I got my dusting done, cleaned up the bathroom. It still is in process, actually, but a lot of improvement there, so that's cool. I don't think I wanted to mention too, besides the dusting. Vacuuming done. I know there was something else too. Anyway, a lot of catch up so far that's gotten done since I've been ill, so I'm feeling good about that at least, you know? That's all for now. I will see you probably at 6 p.m. for prayerless prayers. All right, I love you all. Peace.